Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ, 12 nyi, 12 ha pa, 2024 hk'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa, ha lehˬ tuˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve ha pa htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ me ve awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon chawˆ chi teˇ maˬ laiˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ pa taˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'o chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a ga nyi laˇ chehˇ ve, g'a ga na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ December pa Christmas ha pa, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve ha pa, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le ha lehˬ jaˇ ve ha pa kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi le ngaˬ awˬ to awˬ hk'e leh, maˇ mvuhˇmiˬ Tachileik yaꞈ sheˇ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh shu awˬ co kaˬ lo awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh awˬ ci maˇ shiˍ, chehˇ kuiˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve leh le, ngaˬ ve awˬ ci awˬ hk'e leh Saˍ laꞈ Yawˇbaˆ tehꞈ meh ve yoˬ le. Yaꞈ sheˇ hk'aˆ lo chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi lawˇ kiˍ yaˇ tiˉ 14 hk'aˆ hk'e maˍ leh g'a teh taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chaw haꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a laˬ hk'e 1000 800 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Suh paˍ kaꞈ cawˬ, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ la chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Chi hk'awꞈ awˬ hk'aw tiˉ, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ ceh tiˉ 120 g'aˇ hk'a biˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, meuˇ ciˇ tuˬ na paˉ pa yaˇ hk'aˆ lo 100 hpaˆ bon yehˬ teˇ maˬ te leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ lawn nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 2 ma awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ Heˍluˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve, peuˬ leh yawˬ hawˉ paˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, naˍ baꞈ teˇ maˬ Heˍluˆ jawˇmawˇ htawnˍ ma dawˇ leh htawnˍ ma te ve, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ aˬ htoꞈ ma te ve, naˍ baꞈ shehˆ maˬ yawˬ hawˉ paˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi beuꞈ aꞈ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Eˍraˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi Eˍraˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈtawˬ tehꞈ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 9 maˬ 26 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a le. Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˇ cawˬ law k'oˆ ma. Maˇ ve k'o Hkriꞈtawˬ k'oˆ leh Hkriꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve law. Hk'e te leh oˇ ve htaꞈ te leh meuꞈ keu shiˍ k'awꞈ tawˆ la leh, teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hkanˇ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve. Oˇ hk'e pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ meuꞈ keu shiˍ tehꞈ k'oˆ ve chi aꞈ, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve k'oˆ ve chi aꞈ nyi leh, meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, aˬ htoꞈ ma ve geh gaˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hkanˇ k'oˆ ve pa taw leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkanˇ te chehˇ ve Heˍluˆ jawˇmawˇ lonˉ, hkawˇ hkanˇ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Heˍluˆ ve jawˇmawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ paw la hehˉ tehꞈ dawˇ leh, Heˍluˆ jawˇmawˇ yehˬ lo ca nyi ve yoˬ. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍluˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hkanˇ paw la ve hk'aˬ lo le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Heˍluˆ jawˇmawˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo Hkriꞈ paw la tuˬ le, Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hkanˇ hk'aˬ paw la tuˬ le k'oˆ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Heˍluˆ jawˇmawˇ awˬ hk'e leh, nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Heˍluˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ teˇ hkuˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw kaꞈ teˇ hkuˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ k'o, hkawˇ hk'a te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'e kaꞈ biˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hk'aˇ awˬ tehˬ ma k'awꞈ paw laˇ k'o, yawˇ jawˇmawˇ maˇ g'a te-o tehꞈ dawˇ leh, yawˇ kaꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Dawˇ haˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve Heˍluˆ jawˇmawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ceh dawˇ haˍ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ nyi k'o, hk'e te leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ hkawˇ hk'aˇ htaꞈ ca bawˬ taˉ peuˬ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la, k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ k'awꞈ hto laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˇ. Choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve leh, Heˍluˆ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍluˆ jawˇmawˇ dawˇ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ k'ai leh Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ ve hkawˇ hk'aˇ teˇ geh maˇ g'a te, yawˇ ceh tiˉ hkawˇ hk'aˇ g'a te tuˬ ve k'oˆ ve, nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Heˍluˆ jawˇmawˇ chi, nawˬ hui ca nyi taˉ peuˬ k'o, ngaˬ htaꞈ ca k'awꞈ hto laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, Heˍluˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e, Heˍluˆ jawˇmawˇ geh lo maˇ g'a k'oꞈ e tuˬ, G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hto piˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ htaꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to k'awˇ lehˬ maˇ k'ai awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o, shi, Roˉbaˍ, Muˇranˍ tehꞈ k'oˆ ve shehˆ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, Yeˍsuˆ htaꞈ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ, shi tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, hkawˇ hkanˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, yoˬ paw la k'aꞈ coˬ hkawˇ hkanˇ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le ve teˇ hpaˍ. Shi k'oˆ ve tcuhˉ k'o uˉ peunˍ ve, hkawˇ hkanˇ k'oˆ k'o mvuhˇmiˬ teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ hkawˇ hkanˇ hpehꞈ a ve, k'awꞈ paw la ve kaꞈ hkawˇ hkanˇ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ shi te leh ca taˇ piˇ la leh oˉ k'oˍ pui ve. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha tehˬ ma maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ maˇ pui le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e paw la geuˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˉ k'oˍ pui ve, shi Roˉbaˍ Muˇranˍ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˉ k'oˍ pui sheˍ leh, shi leh Roˉbaˍ Muˇranˍ tanˇ piˇ ve. Hk'e k'o, shi k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, chi ve lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon hkawˇ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hawˉ lo Roˉbaˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpaˍ yaˇ hpiˆ cheˇ, co maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. K'awꞈ paw la peuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tanˇ piˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi ve ceh kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˆ maˬ teˇ maˬ Muˇranˍ, Muˇranˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, naˍ manˇ hawˉ chaw suh taˍ ve kuiˇ ve, chaw suh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ chi ve shehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ kuiˇ puiˉ ve awˬ peꞈ hawˉ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, Muˇranˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ awˬ to g'a hkanˍ suh tuˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ to ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ tuˬ ve, hk'e te k'o, paw maˇ paw paw la geuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ maˬ hkawˇ hkanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, naˍ baꞈ nyiˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, naˍ baꞈ shehˆ chaw yaˇ hpehꞈ la leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo suh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Muˇranˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ peꞈ hawˉ ve pa taw leh, suh leh laꞈ miˬ kuiˬ hk'oˆ awˬ ceh duˇ tuˬ leh peuˬ ve maˇ heˆ. K'awꞈ teꞈ tu la ve, Haˍleˍluˇyaˇ. K'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve chi k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, awˬ peꞈ hawˉ ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo heuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi ve Jawˇmawˇ Heˍluˆ geh maˇ k'awꞈ la ve htaꞈ Jawˇmawˇ Heˍluˆ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍluˆ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'ai ve oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ shawˍ nyi leh, nyiˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ lawn, Hk'e te leh nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tuˬ ve a meˆ piˇ ve. Hk'e te k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ haꞈ yuˬ ve awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi hk'e leh, hk'aw yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw ve yawˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ kaꞈ g'a tiˇ pehˍ heuˆ-e ve nyiˇ hk'awꞈ lehˬ hawˉ paˇ ve leh, peuˬ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve jawˇmawˇ Heˍroˆ chi a. Hk'e k'o jawˇmawˇ Heˍroˆ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ paw la htaˇ keuˉ-a ve jawˇmawˇ Heˍroˆ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, awˬ miˇ ma kaꞈ 10 g'aˇ cawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ miˇ ma ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve. Hk'e k'o yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw ve yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ taˍ ve awˬ hawˉ paˇ ve dawˆ pehˍ tcuh ve. Hk'e k'o, dawˆ pehˍ ve chi awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˆ pehˍ ve, yawˇ geh ve hkawˇ hk'a geh ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi a, dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yonˍ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui leh, pehˇ tuˉ leh neˇ aꞈ ca ve aˬ htoꞈ ma te leh, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ loꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, neˇ haiˬ lehˬ yawˇ chaw htaꞈ yawˇ ha k'aˉ miˬ maˇ shiˍ. Yawˇ chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ baˬ keu ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ ve awˬ haiˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ tcuh ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ dawˆ pehˍ ve, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ dawˆ pehˍ ve. Aˬ ma pa taw le, neˇ haiˬ chi a Heˍroˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e peuˬ pa taw leh, dawˆ pehˍ tuˬ ve ceh tiˉ tawˆ la g'a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha lehˬ, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma aꞈ piˇ hk'aˬ aꞈ piˇ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, neˇ haiˬ lehˬ dawˆ pehˍ tuˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te luˬ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaw yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ awˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'awꞈ, 2024 hk'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ nawˬ g'a kaˇ, g'a mawˬ, g'a shiˍ peuˬ k'o, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui k'oꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw awˬ piˍ aꞈ k'oꞈ-e k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ aꞈ hpuˇ daꞈ leh dawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ k'aw awˬ piˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ ve lawˇ kiˍ co-e htaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te chehˇ ve law k'o, awˬ yanˇ biˇ la htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ tehˬ naˆ dawˆ pehˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ k'oꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ k'aw awˬ piˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve, chehˇ taˍ ve law k'o, yaꞈ k'aw awˬ piˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Shu htaꞈ hk'aiˉ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve shaˍ caˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, maˇ hkawˇ k'o shu htaꞈ maˍ hteˍ mehˆ miˬ pyuˆ ve, shu htaꞈ heˍ caˇ ve, heˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw dawˆ pehˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ piˍ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ peuˬ k'o, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ awˬ to yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e maˇ maˇ hkanˍ le. Chi hkui hpeꞈ pfuhˍ piˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw te leh maˇ hkui piˇ. Yawˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ te leh maˇ hkui piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve maˍ taˉ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve pa taw yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ leh k'awꞈ shiˍ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ taˍ leh, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hpaˆ baˬ hpui baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ chi hk'e le te haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'a shuˍ-eˬ, tzuhˬ dawˬ leh pyawˬ ve, laꞈ hpo hpaw a leh g'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ ve shaˉ liꞈ hkawˇ hpaw a leh, liꞈ hkawˇ hpaw ve k'o Merry Christmas k'oˆ leh liꞈ hkawˇ hpaw ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha paw la ve, jawˇmawˇ paw la ve, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, pawehˇ te ve hk'a shuˍ, shu buiˇshaˆaˉnaˆ hk'a shuˍ, lawˇ kiˍ yaˇ hk'a shuˍ tzuhˬ dawˬ ve, sha ehˍ zuhˉ ehˍ te shaˍ caˇ ve, teˇ haˉ maˇ k'aꞈ maˇ zuhꞈ mvuhˇ hk'a tiˇ hk'aˬ te ve, awˬ moˍ awˬ moˍ shaw daꞈ taˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve htawˇ, hkeu ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ ve, shu ve awˬ lawn maˇ hk'aiˉ puiˉ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'e pa taw leh, Lawˇbaˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon paw la tuˬ ve yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 6 maˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ a ve, co co taiˍ taiˍ Awˬ pa tehꞈ kaꞈ k'oˆ a ve, gawˬ leh ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ ve a, BC 700 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ a ve chaw, maˇ paw la sheˍ kaꞈ G'uiˬsha, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha, awˬ kaˍ lehˉ kaꞈ G'uiˬsha, awˬ leh meuˇ kaꞈ G'uiˬsha, Aˍlaˍfaˆ leh Awˇmeˍgaˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Aˬ lawˉ peu taˍ paw la ve kaꞈ, taˇ leh oˉ k'oˍ pui ve shi Lawˇbaˍ mvuhˇ laˬ taˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ, Lawˇbaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ-raˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ daꞈ-o ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo naˉ hui k'a suh chehˇ-oˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le le moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ maˇ g'a-o ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw moˬ naˆ hoꞈ k'ai cawˇ-oˬ ve, suh ve hk'a peuˬ moˬ naˆ hoꞈ gaˬ cawˇ-oˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ paw la htaˇ mvuhˇ-raˬ tanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇ-raˬ lehˬ maˇ keu puiˉ ve suhˆ hawˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ maˇ keu puiˉ ve shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, peun daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ peun daꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peun daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw la peuˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ ve law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ k'oꞈ-e ve hk'a shuˍ-ehˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ cawˬ piˇ leh, awˬ suhˉ teˇ caˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te toˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a peu daꞈ piˇ ve yoˬ. Shu tzuhˬ dawˬ leh shaˍ caˇ k'o, maˇ te-o ve yoˬ. Shu ve awˬ lawn shu ca hk'aiˉ ve kaꞈ maˇ k'oˆ-o ve yoˬ. Shu hk'aiˉ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ na-o ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te leh, shu hk'aiˉ laˇ ve, shu shawˍ baˬ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve htawˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 12 maˬ, mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a na chehˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le Ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi chi teˇ hkui Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ bon lawˬ hkawˇ maˍ piˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ k'oˆ leh baˬ piˇ htaˇ, oˇ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ kaˍ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon g'aˇ hteꞈ maˍ, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon chi hk'e te lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ ve mehˍ chi, ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh nawˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yehˇ chehˇ-aw laˇ? Chaw maˇ awˬ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ ceh tiˉ k'oˆ leh, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, g'aw law g'aw law g'aw law g'aw law k'ai leh, awˬ leh meuˇ peu-eˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ taˇ k'o peu-eˬ mawˬ a le teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve chi awˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ k'aˇ hpehꞈ ve Moˍsaˍleˍ chaw kaꞈ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha oˇ ve a shu le. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ meh taˍ ve Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ chi lehˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tanˬ leh, peu-eˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha G'uiˬsha teˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ lawn teˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ dawˇ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha k'oˆ leh neˇ g'aꞈ a nyi nawˬ hui. G'uiˬsha awˬ meh hk'aw neˇ tawˆ-e, G'uiˬsha awˬ hk'aw neˇ tawˆ-e, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ mvuh jaˇ ve mehˍ, G'uiˬsha hk'aw neˇ tawˆ-e k'oˆ piˇ a nyi. Te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ, hk'a te cawˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Buddha baˬ daꞈ Gawˇtaˍmaˆ htaꞈ kaꞈ shu G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hpawˇ k'o, piˇ chawˇ paˍ htoꞈ hpaꞈ toˍ lonˉ, caˬ mvuhˇ co G'uiˬsha k'oˆ chehˇ mawˬ a. Hk'e ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˬ k'u G'uiˬsha k'oˆ leh k'oˆ chehˇ mawˬ a. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ k'o G'uiˬsha hk'aˬ teˇ maˬ le. G'uiˬsha htaꞈ ma meh le k'oˆ ve chi ve aꞈ, a yiˇ uiˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh Maˍriˆ geh lo paw la ve Yeˍsuˆ chi lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ tehˬ ma awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh tcuh yaˇ liꞈ awˇ ma yaꞈ sha htaˇ k'oˆ poˬ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh maˇ cawˬ k'oˆ k'o, nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma ca k'aꞈ ca-e, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a hehˉ dawˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ paw la htaˇ kaꞈ, shi Rawˉbaˍ mvuhˇ raˬ, shi awˬ hk'e hkawˇ hkanˇ hpehꞈ ve, Rawˉbaˍ awˬ hk'e leh G'uiˬsha, mvuhˇ raˬ awˬ hk'e leh suh ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh. Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi awˬ shaˉ hawˉ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shaˉ, moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ shaˉ, hawˉ jaˇ ve mvuhˇ raˬ, maˇ keu puiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi hk'e taw taw ve anˇ tuˬ, chi hk'e taw taw ve Yeˍsuˆ paw la htaˇ ve awˬ heˆ ca taˇ la ve awˬ lawn htaꞈ ceh kaꞈ, chi hk'e taw taw g'a shiˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve awˬ hk'e leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ liˇ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ yuˬ ve, peuˬ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, shu taˍ nehˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 46, kaꞈ nehˉ 34 maˬ, shu taˍ nehˬ ve, shu shawˍ baˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, tuꞈ hkaꞈ ve, venˇ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ ve, shu taꞈ pehˇ, heh puiˉ hk'aw lo, heh hk'aw lo, ti mi hk'aw lo, yawˬ ehˉ hawˉ leh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, yawˬ ehˉ geh tiˉ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu geh laˬ le? Venˇ hk'aw awˬ paw sha paˍ geh laˬ mawˬ a laˇ? Heˍroˆ jawˇmawˇ geh awˬ laˬ mawˬ a laˇ? Maˇ laˬ. A shu geh laˬ ve le? Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve, shu shawˍ baˬ taˍ ve, chiˇ baˬ taˍ ve, yawˬ hawˉ paˍ geh laˬ ve. Haˍleˍluˇyaˬ. Yawˬ hawˉ paˍ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ tawˆ la ve, kawˆ jaˇ ve, taˇ kawˆ. Nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. A shu a lawˉ g'a shiˍ ve le? Venˇ teˇ venˇ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ heh puiˉ hk'aw ti mi hk'aw, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ g'a shiˍ ve. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ shiˍ ve k'oˆ ve chi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ leh shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, awˬ htaiˍ maˇ pa, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve, yawˬ hawˉ paˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ chehˇ ve chaw geh kaꞈ Yeˍsuˆ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ co awˬ yaˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ awˬ peuˬ ve ဒေါက်တာဘွဲ့ g'a peuˬ ve teˇ hpaˍ, Reverend g'a peuˬ ve teˇ hpaˍ, bon maˍ ve hk'e, haˍ ve g'awˇ ve, Liꞈ hpu maˇ henˇ awˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve hk'e le, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi bon maˍ chehˇ paˍ maˇ jaˇ peuˬ mehˍ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ nyi kaꞈ maˇ chehˇ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ leh, laiˉ hk'aw lo hpfuhˇ hk'aw lo ceh bon lawˬ piˇ leh, na-e ve chaw kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la-oˬ. Bon lawˬ paˍ chi hpaˇ, aˬ htoꞈ ma ve cuˇ yiˍ cawˬ le? Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ nyi kaꞈ maˇ henˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la htaˇ, bon lawˬ leh na-e piˇ chehˇ ve hk'a biˇ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htawˇ, oˇ ve teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ, nawˬ hui awˬ pon Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ mehˍ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh ca hto piˇ toˇ ve yoˬ. Oˇ ve haꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve 12 ha pa gaˬ htaˇ, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'ai leh, liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ taˍ yuˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Meˍsiˉyaꞈ Yeˍsuˆ paw la peuˬ mehˍ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ mehˍ, miˬguiˬ yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ paw la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ, paw la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, cawˬ nyaˍ toˇ leh liꞈ hkawˇ k'a leh teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ hto toˇ k'oˆ toˇ ve hk'a shuˍ-eˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, neˇ maˇ hui ve hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai leh, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve, nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, te laˬ ve k'aꞈ mvuh jaˇ leh shiˍ-oˬ ve pa taw leh, liꞈ hkawˇ maˇ k'a la k'aꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, maˇ heˆ. Aˬ ma ve k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ te taˉ peuˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ leuˇ tehˬ ve hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Leuˇ a ve, leuˇ a ve, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh haw lawꞈ k'oˍ hkanˍ k'ai htaˇ nyi, Yeˍsuˆ haw lawꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ k'a ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw te leh g'uiˬ baˇ te pyaˇ leh g'aˇ hteꞈ te pyaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ caˆ hkeh hpa caˆ htaꞈ yuˬ leh co paˉ paˉ te leh iˉ kaˆ lo la ve g'aˇ baˬ leh te ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ pa htawˇ heuˬ jaˇ, hkeuꞈ jaˇ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ zuhꞈ tcuh ve k'o, hkeuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca nawˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui g'a suh la yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ daꞈ ceˇ. Yonˍ hk'aˇ, a ma pa taw le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˇ a laˇ ve htaˇ ceh kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ a ma nawˬ piˇ ve pa taw leh yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh g'a heuˬ g'a haˍ g'awˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ-oˬ k'oˆ ve htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ zuhꞈ meuˇ k'a tcuh-a ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kaꞈ nawˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve, Yeˍsuˆ nawˬ ve nyi ma hk'aw zuhꞈ meuˇ k'a teh-a ve, nawˬ chi a htoꞈ ma te chehˇ ve le. Oˇ g'uiˬ baˇ haꞈ nyi liˇ kaˆ g'aˇ ba chehˇ ve, ponˬ tuˬ ve awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, yonˍ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ tuˉ paˇ ngaˬ hui hkanˍ k'ai k'oˆ ve, oˇ ve hkanˍ k'ai k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a peuˬ taˍ g'oˍ yuˬ g'a-oˬ ve, taˍ g'oˍ yuˬ g'a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ taˍ g'oˍ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ zuhꞈ meuˇ k'a ve maˇ nawˬ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ te leh chi maw maw gaˬ la leh mawˇ jaˇ-oˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ a maˇ nawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi a yeˆ g'a mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi paˍ. Yeˍsuˆ a maˇ nawˬ piˇ ve, zuhꞈ meuˇ k'a tcuh-a ve, chi pa taw leh nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ nawˬ piˇ-oˆ. Zuhꞈ meuˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ haˆ haˆ nawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma te, iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ gawˬ lehˬ k'ai ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve ha lehˬ ve hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ zuhꞈ meuˇ k'a tcuh-a k'o, bon yehˬ maˇ laˬ gaˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ, bon ca lawˬ la puiˉ kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'a teh-a ve, awˬ leh meuˇ a meˍ te-a htehˇ nawˇ la leh k'oꞈ-e ve, oˇ ve awˬ hk'e nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ zuhꞈ meuˇ k'a tcuh-a ve yoˬ. Chi pa taw leh zuhꞈ meuˇ maˇ g'a k'a tuˬ Yeˍsuˆ k'awꞈ paw la ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh ca k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ gu tcuhˉ laˇ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'awꞈ Christmas te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ ngaˬ hui Christmas te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve cehˇ caˬ, a shu yawˇ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo g'a te ve htawˇ kaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 10 g'aˇ, 20 g'aˇ, 30 g'aˇ kuˬ leh, Christmas Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ leh, awˬ caˍ piˇ taw piˇ leh, laꞈ shawˍ piˇ g'aˇ ve hk'e piˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ chaweh ceh maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ kuˬ leh, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo a hk'aˬ le taˇ laˇ peuˬ ve yawˇ ve awˬ shaˍ awˬ suhˍ g'a luˬ g'a suh laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ te leh awˬ hpfuhˇ piˇ laˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ piˇ leh, lawˇ kiˍ yaˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ yanˇ, chi beuꞈ Christmas ha pa Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ ve nyi paˍ. Teˇ hk'awꞈ le le a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shu yawˇ ve cehˇ caˬ geh ceh te guiˇ chehˇ ve 10 hk'awꞈ teˇ maˇ chehˇ-oˬ. 20 hk'awꞈ teˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ 50 hk'awꞈ kaꞈ k'o 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ 70 hk'awꞈ kaꞈ k'o 70 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ hk'awꞈ chi 70 hk'awꞈ ve chi awˬ kaˍ lo nawˬ ve cehˇ caˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ ve cehˇ caˬ htaꞈ pa taw, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw leh, lawˇ kiˍ yaˇ co ha hk'aˬ ma g'a-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi cehˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, committee puˍ cawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, paˍ htaˇ maˇ k'oˆ, caˇ laˇ te-a nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, caˇ laˇ te-a nyi. Hk'aˬ ma g'a-oˬ le. Ngaˬ hui ve cehˇ caˬ htaꞈ yehˇ leh cuˇ leh, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ ma g'a-oˬ le. Hk'aˬ ma k'awꞈ peˍ pa la-oˬ le. Hk'aˬ ma htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˍ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ Christmas te ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ ve htaꞈ taˇ shuˍ daꞈ piˇ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ le, aˬ ma ve a te cawˇ le k'o, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, 24 nyi teˇ haˉ k'o haˉ laˇ, Christmas te laˇ, bon hkawˇ maˍ laˇ, caˇ tuˬ caˍ laˇ, 25 nyi k'o laꞈ shawˍ piˇ laˇ, caˇ tuˬ caˍ laˇ, k'oꞈ-e peuˬ haꞈ. Aˬ ma pa taw le, maˇ k'ai peu k'o maˇ g'a kaˇ. Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ, maˇ maˍ k'o maˇ shiˍ maˇ g'a kaˇ. Maˇ k'oˆ tawˆ k'o maˇ g'a kaˇ, maˇ maˍ k'o maˇ yonˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, k'ai peu ve, g'a maˍ ve, Maˍ k'o g'a kaˇ ve, g'a kaˇ k'o yonˍ la ve, yonˍ la ve k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ ve teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, lawˇ kiˍ yaˇ 100 g'aˇ htaꞈ kuˬ leh awˬ teˇ poˬ nyiˇ poˬ caˍ piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te yaˇ gaˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ shiˍ peu ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ chi awˬ kaˍ lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh maˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh ceh tiˉ k'oˆ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, hkawˉ kaˆ k'a hpehꞈ ve G'uiˬsha k'a hpehꞈ ve, k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˍ piˇ htaˇ, nawˬ sheˍ taˍ ve awˬ yawˇ chi ve awˬ yanˇ cawˇ la k'o yeˬ la tuˬ yoˬ. Uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ, nawˬ ngaˬ hui awˬ maˍ ve kanˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ chi awˬ chi hk'awꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi le. Oˇ, shehˆ awˬ chi hk'awꞈ ve taˇ dawˇ nyi, teˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ dawˇ nyi. Teˇ hk'awꞈ le le nawˬ hui ve cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo Christmas te leh, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ g'a-oˬ laˇ. Nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ laˇ. Shehˆ hk'awꞈ awˬ lo shehˆ g'aˇ g'a-oˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ha lehˬ ve, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ nyi bawˬ ve, jawˇmawˇ beuꞈ ve, ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te chehˇ ve, ngaˬ hk'e hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awꞈ te la ve htaꞈ hkiˉ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh, Ehˇtiˇhpaˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ceh cawˬ ve vaˬ. Oˇ ve yaˇ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ ve tiˇ pehˍ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ tiˇ pehˍ shawˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ tiˇ pehˍ g'a ve Ehˇtiˇhpaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Ehˇtiˇhpaˆ k'oˆ ve chi hpaˇ awˬ hk'e leh tehꞈ aˉ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ehˇtiˇhpaˆ Heˍroˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ Yeˍsuˆ paw la peuˬ k'oˆ leh ca hto toˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh te caˍ te taw piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ-oˬ le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Yeˍsuˆ htaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ ve, Saˍtanˍ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ ve shi Rawˇbaˍ muˇ raˬ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, ဘုရင် hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, seh leh k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ htaiˍ htaꞈ maˇ nyi, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve maˇ nyi, yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh paw la ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi Christmas ha pa awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ awˬ pon ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ meuˇ ci tuˬ awˬ na paˉ awˬ pa yaˇ oˇ hk'aˆ k'oˆ ve, 148 g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo chi hk'awꞈ lawˇ kiˍ hpehꞈ ve chi hk'awꞈ g'a te piˇ tuˬ teˇ pawˆ maˇ te piˇ jaw sheˍ Christmas. Hk'e k'o chi hk'awꞈ shawˉ pawˍ teˇ shiˉ 20 nyi htaˇ k'ai leh haiˉ leh, 21 nyi htaˇ Christmas te piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Christmas te ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Peuˬ leh oˇ paˇ teˇ hk'aˆ, naˍ shiˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hk'aˆ, 47 ve teˇ hk'aˆ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ 47 ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ naˍ, teˇ yehˬ teˇ g'aˇ laˬ k'o 40 g'aˇ, teˇ yehˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ k'o 80 g'aˇ hk'e, 100 g'aˇ hk'e hk'a peu-eˬ, 250 g'aˇ, 300 awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo g'a caˍ g'a taw piˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la chehˇ a ve leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chi ma ma ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la chehˇ a ve chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ k'aꞈ shawˍ k'o 100 hpaˆ ehˍ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve 200 hpaˆ. Chi htaꞈ pa taw leh pa yaˇ hk'aˆ lo chi ve December ha pa 20 nyi Teˇ nyi k'ai leh ca haˉ e leh oˇ teˇ haˉ teꞈ hkawˇ k'a leh, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˍ te taw piˇ leh bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh 21 nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ maˍ leh, laꞈ shawˍ ehˉ piˇ daꞈ leh, caˍ ve taw ve teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ laˬ hk'e chaw 300 g'aˇ awˬ paˇ awˬ kuiˬ awˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˉ suh bon yehˬ chiˇ aꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ 300 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ lehˬ oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ la ve hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh chaw chi ma ma ve lawˇ kiˍ yaˇ haꞈ kuˬ leh bon maˍ ve, bon maˍ tuˬ ve gu taˍ-oˬ ve, gu taˍ ve chi awˬ hk'aw lo chaw chi hk'e ma ma ve htaꞈ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ la k'o, awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ pawˆ 12 ha pa 20 nyi, 21 nyi, meuˇ ciˇ tuˬ awˬ na paˉ awˬ, Laˇ huˍ hk'aˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ k'o te g'a-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ sheˍ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw hk'a biˇ. Hpehꞈ la ve 100 g'aˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve 200 g'aˇ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hk'aˆ le le htawˇ, htawˇ miˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ miˬ guiˬ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ hk'aˆ le le ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ ceˇ cawˬ teˇ hk'aˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve chi awˬ hk'e, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyiˇ chi g'aˇ hk'e kuˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ k'oˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ gu-a laˇ k'o, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo 21 nyi htaˇ te taˉ peuˬ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la leh, 23 nyi htaˇ, naˍ meuˉ lawˬ hk'aˇ naˉ hkaˇ hk'aˆ tehꞈ k'oˆ ve, a nyi hk'awꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te g'a ve, oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo Christmas teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo kaꞈ nawˉ awˬ paˇ awˬ kui awˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui naˍ meuˉ lawˬ hk'aˇ awˬ ve naˉ hkaˇ hk'aˆ k'oˆ ve teˇ hk'aˆ chaw 117 g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te k'o, oˇ awˬ na paˇ ve lawˇ kiˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ sheˍ. Awˬ hawˉ paˇ kaꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ hawˉ awˬ na ve teˇ hpaˍ kuˬ leh, Christmas te piˇ leh caˇ tuˬ caˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ lawn bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi, 23 nyi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, chi teˇ hkui chaw suhˉ hpaw la taˍ ve loꞈ la taˍ ve 12 g'aˇ hk'e, iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ gu hehˉ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ paw la ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ve nyi paˍ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi sheˍ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e le. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ e leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'awˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ te. A shaꞈ teꞈ ve to nuˇ to shaˉ teˇ hkeh kaꞈ chehˇ maˇ g'a. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve ceˇ caoˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, suh taˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e co ha hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ tiˉ k'o maˇ cawˬ. Keunˍ daꞈ ve hk'e, g'aꞈ me ve hk'e, awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e, te g'a ve hk'e, ngaˬ hui te leh chiˇ aꞈ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh ga laˇ g'a ve G'uiˬsha, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ ngaˬ k'aoˍ oˉ k'oˍ ca pui-a k'oˆ leh, awˬ htaꞈ pawˇ ceh heˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ heˍ loˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve pyawˬ ve mo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te-o loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a shuˍ-ehˍ, shiˍ Rawˇbaˍ mvuhˇ raˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ leh chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ cawˬ. Hk'e ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te shaˍ laˇ? Yeˍsuˆ ve a loˍ te shaˍ laˇ? Yeˍsuˆ ve a loˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ leh meuˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ kaˬ le le lo ca hto piˇ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo zuhˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ ceh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ, chi hk'awꞈ 2024 hk'aw Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ve teˇ ti chi ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve gawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ.